An fihe is a hén ghlac an Taliban cumhacht san Afghanistan agus lei sin dachraí an saol de bhrá agus de ccailíní na tíre thar ihe. Le 3 bliain anuas tá cás curtha oideachas dara agus 3 level do ccailíní agus bhreá na tíre agus cur stop fásta le beagnach ahan sort fástaíochta dóibh. Níl cead ag mrá go go parcanna, níl cead acu go go dtíon gym agus níl reachtain acu ar chóras slí. Níl cead ag bhrá loirt os ard mar síiltear gur rud dlú farsanta ag glóras acu. Caithfidh siad a gcarp iomlán a chlúideach agus iad a gáil tíomhmid an teach. Tá sé míad dathach do bhrá san Afganastáin arc ar nach bhfuil gaol acu leis. Ó thiamh chuirm sláinte caithfidh gap buan a bheith faoi chuirm buan eile. Sin ráite tá stop churtha ar chruineáil thurbaisí chrábhseachas, altrás agus leish. Tá an Afganastáin ar thionta na tíortha leis an ráta is airde ar dóin de bhrá ag fáil buas agus iad i mbun breth clunne. Bhuailtear agóidí le gonaí an Taliban. De réir an Taliban tá siad ag leanacht an religiún Islamach ach siad an taon tíorháin ar dóin ina bhfuil cosc ar oideachas do bhrá agus do ccailíní agus go bhfuil na rialaithe seo íbhaim.